Janaïn et Seth Plesnapitre. Renardine vivait près d'une ferme. Elle était astucieuse et curieuse. Chaque jour, elle observait de loin. Les animaux de la ferme allaient et venaient. Renardine les enviait. Leur monde semblait si joyeux. Un matin, ma tête s'entourait sur travers les champs, silencieuse. Elle veut découvrir l'ost. Elle se faufile à travers un trou de serrure. Elle était dans la ferme. Son cœur bat fort d'excitation. Poules et canards l'accueillirent avec surprise. Ils bavardaient avec méfiance. Mais Renardine n'était pas venue pour leur faire du mal. Elle se présenta poliment aux animaux. « Je m'appelle Renardine. Je veux juste apprendre et jouer. » Les animaux se consultèrent. Finalement, ils acceptèrent. Renardine pouvait rester pour la journée. La première surprise vint des lapins. Ils avaient un tunnel secret. Renardine s'émerveilla de leur ingéniosité. Ensuite, les moutons lui montrèrent leur laine si douce. Renardine en frissonna de plaisir. C'était si douillet. Les chevaux lui apprirent à galoper. Elle se sentait libre comme jamais. Sa joie était aussi grande que son émerveillement. Même les vaches avaient un secret. Elles chantaient au clair de lune. Renardine n'aurait jamais imaginé cela. Quand le soleil commença encore à coucher, la ferme, la feuille d'un métier et de surprise. Elle remercia tous les animaux. Les adieux furent émouvants. Renardine promit d'y partager plus de moments magiques. Tout souriant, les animaux la saluèrent. Renardine s'éloigna, le cœur léger. Sa vie venait de changer grâce à l'imprévu. Téléchargez maintenant et découvrez de nouvelles histoires chaque jour.